Nuj Nplhaib los yuav poj niam nyob teb chaws Nplog no yog vim li cas. Sawv daws hais tias yuav niam mos ab, ib txhia kuj hais tias yuav niam yau, niam loj tseem nyob ua cas ho los yuav niam yau ua li no ces yog ib tug phaj ej puas koob puas npe, nws tsis tuav nws lub koob lub npe kom ruaj khov no na yom. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Hnub no tim 12 lub 6 hli ntuj 2022 na, kuv los tham me me txog ntawm tij laug Nuj Nplhaib nkawd. Qhov no mas tij laug Nuj Nplhaib los yuav poj niam no mas yeej yog nws tus poj niam na, tsis yog niam yau, tsis yog niam mos ab, tsis yog tias niam loj tseem nyob thiaj yuav na. Ntawm niam loj ces nkawd twb sib nrauj los yog niam loj twb khiav nws tau peb plaub lub xyoos no lawm. Ces qhov nws los yuav no ces yeej yog los yuav niam ib tug txiv ib leeg tiag tiag na. Los raws Nuj Nplhaib, Nuj Nplhaib los raws Ntxawm puag qab tsuas ntab li hais ntag na. Nej hais rau nej cov uas pom Nuj Nplhaib nkawd daim duab no, uas Nuj Nplhaib los yuav tau niam tshiab nyob sab Nplog teb, nkawd los ua plig nyob rau sab 52 ntawm no yom, Npab Nas Laus ntawm no. Cov uas pom daim duab xwb tsis paub qhov tseeb kuj hais tias Nuj Nplhaib yuav niam yau, tsis niam loj los yog tias niam loj tseem nyob cas los yuav niam yau. Cov hais zoo los muaj, hais phem los muaj, tab sis kuv hais tias tsim nyog kawg lawm na, peb ua txiv neej nyob los yog tias peb ua tib neeg nyob, thaum yus tus txij tus nkawm tso yus tseg lawm ces yus yeej xav nrhiav tus tshiab thiab, yus tsis nrhiav los tshuav yus ne yom. Me tub me nyuam tsis muaj niam tsis muaj txiv nrog luag hu. Ib qho ntawd yus nyob dai khuam ntab khuam ntuv ua neej lwj siab ntsuav thiab yom, kuj yuav nrhiav tus tshiab. Yog nej hais npaum li nej ua cas ho tsis hais cov uas poj niam tseem nyob ntawd, niaj hnub mus tham hluas nkauj los yog yuav kiag niam yau los ua plig, muaj niam loj khi tes nrog yom, ho tsis hais cov no. Ho cov uas li Nuj Nplhaib no niam loj twb khiav tau plaub tsib lub xyoos no lawm, tsis yuav los tsis tag thiaj yuav tus tshiab los nrog yus ua txij ua nkawm xwb, nej yuav mus hais luag mas yom. Nej nkag siab cov no thiab. Yog yuav hais mas hais rau cov uas, yog yuav cem mas cem cov uas niam loj tseem nyob niaj hnub mus tham hluas nkauj ua hluas, tsab zaj ntshis ua hluas ntawd ne yom. Cov niam loj tseem nyob los coj niam yau los ua plig muab niam loj khi tes nrog ntawd ne yom. Cov zoo ces kuj zoo, cov tsis zoo ces sib cav sib ceg. Txog niam loj ces niam yau phem, txog niam yau ces niam loj phem, cov ntawd mas nej yuav hais los hais cov no yom. Cov zoo yam tij laug Nuj Nplhaib no mas nws niam loj twb khiav tso tseg ntev lawm, ua neej nyob txom txom nyem lwj lwj siab, tshuav tej me tub me ntxhais me tub me nyuam tsis muaj niam nrog luag hu nws thiaj yuav tus tshiab os, thiaj nrhiav tus los nrog nws nyob ua txij ua nkawm. Hais rau nej li ntawd yog tias nej pom xwb los luag tias txhob muab yus lub qhov muag mus saib, txhob muab yus lub pob ntseg mus mloog xwb, siv yus lub paj hlwb, siv yus lub tswv yim mus saib thiab yus thiaj paub qhov tseeb na yom.